Abo to ang bo bibiti rina hinwi thangya do. Karon ang aro jethasaro thangmani se. Bung bibiti program bo hinwi ang saimanya. Thangkha khe lama maya, ayang jethasoni hamnani bagwi. Hwnkhe tabuk sir Bikash ni bini gari gana scooty kai phikha. Ang aro jethasaro habwi phirok phai phuru khe bung meeting pailaikha. Hwnkhe borok ongkhorlai phuru khe gari katwi katwi sir Bikash khe ano nugwi rikha bo hoto chakhe. Hwnkhe bo khe ano khe ba bung meeting mani thango hinwi tongo. Bo ta khe, "O Lila sle khe kaham tong khe, kaham tong khe photo kisa bujagna phaidi," hinwi bono rikha chwngno, bo bai ano kisa photo bugra di hinwi. Do borok bai borok photo si bujaknai hwnwi khe ba. Hinwi photo bujakha. Photo bujakna hinwi bachai khe media rok kisa misa tongo ba. Borok ni sok kisa tisa lai khna. Hwnkhe abo borok direct khna. Hwnkhe ang ayangni phaiwi srapsa tongwi yang sokphai kheno news o se nukha. Tamo hinwi nukha? Lila comedian hinwi swi rw ta. Lila comedian, montri Bikash Debbarma ni yak romwi BJP ni janda tisakha hinwi swijak nukha. Tamo hai khe swi tongkha hinwi ang tini sai phaikha, tini kong kong kok sai tongo. Ang hai phano comment habwi naikha ta. Comment bai phaimani. Comment to ani mama kwbangma. Ano kaham to phailiya, hamya no phaio. Karon o hotocha buibo uansukmaya khai kheno abo to kunu bwkha twinani kok ya. Do borok kisa bul wng mano. Do khaikhe bo khaikha ta. Ang se thok thangya wngkha khe ba. Ang ya bui hamya hinwi bo ang kaham tongkhe paikha hinwi ang uansugwi tong ta khe tini phungo hwnwi ayang chwraino school askal tunwi phaikha. Phaiwi dukanogo bathak kwma borok swngkha. Tamo ni swnamani amo kubui da ako da. Hwnkhe ako ang kok sai tongo ta. Ang hai thangmani ya. CDI ni program thangmani ya. Ang khe thangwi photo bujana hinwi ringjagwi se. Ang mai khe kau. Bui tisa rwnai to ang bo saimanya. Bui tisa rwkha ba. Hwnkhe tei kaisa chini ang tabuk je short film khai tongmani. A channel bo bwsang kaisa video rwmani ta. Imang tuk hwnwi. Aro bo borok bo phai phai khe chicken song phai mal thang bai khe ang bai. Tam bo tei aswk bisoi. Aro bo comment rok hamya phai tongkha hinwi sa. Are abo kunu ya. Borok bo kisa misa phaimaya ba. Khaikhe comment rok ba comment rok tang na tong. Borok hitani tong se somoi walai. Musuk bwsa swi bwsa ni swlai lai bai ba. Bui comment khaima ba. Abo jotono kaham tongo hamya tongo. Borok bo jori man bisingo kha kha. Aborok bwkha ta twi di sai rok ta. Nwng tabuk lukurokno tamo kok kwchanai? Lukurokno abono ang kuno joining program thangmani bo ya kuya. Ang kisa no jethasaro thangmani se bongni joining program tongo hinwi saimanya. Thangwi nugwi rikha borok photo bujana hinwi bujakha aswkno tai kunu kwrwi. Aro to kunu kebo news o bono tisa paini saile tabuk thar photo chwngno photo bugra kisa kisa. Photo simi se bujak bwle, nwng ano aro thaisa sama da khna kha ba. Ang haino bo photo bujak hinwi, ang bini gana bachai tongkha ba, ang bai chibai rwkha aswk si. Ang khe ba, ang aswk naijak khe ba, ang thaisa thaini kok sakha mla aro. Aro bwle ang thaini phano se kok saya. O bara mathi kisa je hima bai ja, aro ang khe dang kana phuru, wngya na bwle. Sudu photo bujak hinwi bachang bai si. Amo hai khe swi rwkha borok khe tabuk tamo Lila comedian, Bikash montri ni yak romwi, BJP jana twi rwkha. Nwng rok ano je athak thangmani ano janda tisa da phunuk da mano ba. Muja mano hwno. Aro bara mathi kisa hinwi chiri khokjak phunuk da mano. Aro bacham bai kheno ang thang thang aja. Ai montri se je, sini Debbarma montri khe ang bo kaham hai se borok se sini nai hwnkhe tabuk thai thai malai phan ma thanai le. Nwng kaisa BJP pha khaidi, IPFT phan khaidi, Tipra Motha phan CPM phan khaita. Bono se tabuk daito khe nwng bo, nwng bo, bo bai thaisa thaini tuma thana bwle khe chini MLA rok thang manai khe borok chwng se ah jaga jana tisa khe nai da. Amo hai khe ta sidi ta. Kaisa si phano eko khe sidi ta. Hakhe nwng bo tabuk ah kisa bai se miya horni simi ano call phaimani. Kubui de thaka, kubui de thaka, ah kok mang sai tongo. Kubui de thang suka khe tini phungo bo onek borok phap phaikha, mo malaikha, sup swngkha. Haiphano a kok kok sai tongo ta. Haiphano kisa buji sidi chalai, aptwi rok aswk phat phat rok ta silai ta.